Видза оланныд! Регионса юӧръяс «Талун» программаын. Студияын Анастасия Тюрнина. И выпускын со мый медшӧрыс. Пелькӧдісны зіля. Откровенно говоря, с каждым годом, в принципе, мусора, мне кажется, что становится чуть-чуть поменьше. Комиын муніс ставроссияса субботник. Ветеранъясӧс быть аттьӧалам. Мы сейчас находимся в нестабильном состоянии по ковиду. Победа парад да Кувлытӧм полк Комиын мунасны онлайнын, но кыпыда. Медбур кагульнича. Работа с детьми — это не просто работа, это моя жизнь. Сыктывкарын пансис «Воспитатель года России» конкурслӧн регионса тшупӧд. Вуктылса вуджанінлӧн понтон поскысь вит юкӧн пыр на ваӧнӧсь, мукӧдсӧ вайис берегӧ. Та йылысь юӧртіс Вуктылса администрацияӧн веськӧдлысь Гульнара Идрисова. Казьтыштам, апрель 24-ӧд лунӧ понтон орӧдіс берегысь, йӧз тайӧс снимайтісны. Оторвало больше 30 штук. Вот он первый уже плывет напротив нас. Я не знаю, это будет масштаб бедствия такой, что в Печоре стоит железнодорожный мост. Они весят очень много, наверное, больше 10 тонн каждый. И если он снесет опоры на мосту, то я не знаю, что будет, надо что-то делать. Вуктылса администрацияын юӧртісны, мый ваыс ӧдйӧ содіс, и уджалысьяс эз удитны берегӧ петкӧдны 30 юкӧн. Найӧ кылалісны. На сегодняшний день два понтона уже вернули на место, сняли, получается, с берегов. Часть понтонов прибило в Лемтыбоже, часть понтонов прибило недалеко от села Дутово, а часть понтонов прибило как бы до вот реки, получается, до Усть-Вои. Мимо Усть-Вои прошло пять понтонов. Талун серпасыс дӧзьӧр улын. Регыдъя кадӧ пос юкӧнъяссӧ судзӧдасны, бергӧдасны берегӧ. И кор йиыс Печора юысь мунас, котыртасны йӧзӧс да кыптасны овлӧдлӧм. Кольӧм шойччан лунъясӧ Сыктывдін районса Шыладор грезд дорын лым сылӧм вӧсна вошис и туй. Муысь орисны 20 морт. Лоӧмторйыс виччысьтӧм, но шоръяс пыр тшӧкыдджыка эрдӧдӧны туй веркӧслысь омӧльторъяс. Кыдзи регион паныдаліс ытва, водзӧ мунысь репортажын. Республикаӧ воис дыр виччысяна тулыс, но та кежлӧ вӧлӧм абу ставныс дасьӧсь. Лымкӧд ӧттшӧтш уналаын сыліс и асфальт. Туй киссьӧм йылысь юӧр ӧти здукӧн разаліс социальнӧй везъясын. Ставныс, кодъяс воӧдчылісны татчӧдз, шыблалісны интернетӧ фотографияяс, кодъяс вылын бура тыдовтчис лоӧмторлӧн пасьтаыс. А ӧд ваыс воис туй вылӧ некымын часӧн. Вӧрса шор лым сылӧм вӧсна ёна паськаліс, ассьыс кырассӧ весиг вежис. Ну, конечно, ничего удивительного. Дорогу 100 лет не ремонтировали, вот и результат. Начинаются чудеса. Слой асфальта как кот наплакал. Ни нормальной толщины щебня, ни усиления. Неудивительно, что размыло так легко. Екатерина Доронина волӧ Шыладорӧ быд вежон. Тані олӧны сылӧн бать-мамыс. Ваялӧ налы сёян-юан. Кыдзи ӧні отсавны олӧма йӧзлы, нывбаба оз тӧд. Шуӧ, водзын пӧ туйсӧ эз жӧ позь туйӧн шуны. Сӧмын гуранъяса веркӧс пӧ вӧлі. Весиг автобус дугдывліс волыны. Обращались в Сыктывдин. Шыӧдчылім районса администрацияӧ, но миянлы вочавидзисны, мый сьӧмыс абу. Нинӧмӧн пӧ отсавны оз вермыны. Но туйыс сэні збыль абу. Асфальт пыдди сӧмын розьяс, быттьӧ война бӧрын. Грездын олӧ 20 морт, пӧшти ставныс олӧма йӧз. Быд здукӧ вермас ковмыны медицина отсӧг. А нӧшта быд во татчӧ вайлӧны гожйӧдчыны коррекционнӧй интернатысь челядьӧс. Талун районын юӧртӧма виччысьтӧм лоӧмторъяс режим. Котыртісны продукта да лекарствояс ваялӧм. Дежуритӧны спасательяс. Установлено, что в результате обильного снеготаяния. Прокурорлӧн тшӧктӧм серти котыртӧма проверка туй киссьӧм серти. Лои нин тӧдса, мый лым сылӧм да ӧдйӧ ва содӧм вӧсна и паськаліс шорыс. Прокуратура видлалас администрациялысь уджсӧ. Ставсӧ вӧлі вӧчӧма кывкутӧмӧн. Туй вӧсна ёна полӧны и Удораса олысьяс. Йӧзӧдісны социальнӧй везйын видео, код вылын бура тыдалӧ валӧн вывтіасьӧм. Туй кузя мунны сподӧн он вермы. Ваыс орӧдіс школаӧ ветлысьяслы туй. Усогорск — Буткан маршрутыс ӧні абу, туйыс киссис. Районса веськӧдлысьяс ас вынъясӧн кыдзи вермисны кисьталісны веркӧссӧ посни изйӧн. Ӧд лӧсьӧдныс быть вӧлі колӧ. Быд лун туй кузя ветлӧ нёль школьнӧй автобус. На сегодняшний день ситуация как складывается? То, что вот в рамках содержания и ремонта Коми дорожная компания будет выполнять ямочный ремонт на всём протяжении этого участка дороги. Это 40 километров. Есть вероятность того, что на школьные маршруты будут выделены дополнительные средства для приведения их в нормативное состояние. Шоныд воӧмкӧд туйяс сылӧны, и татшӧмыс быд во артмӧ. А мыйла веркӧсыс татшӧм ӧдйӧ киссьӧ, ӧд дзоньталӧны сійӧс быд во. Та вылӧ вочакывйыс абу. Дерт, колӧ кутны тӧд вылын, бура нуӧдісны тайӧ уджъяссӧ. Кыдзи дӧзьӧритісны туй бӧрся. Лӧсьӧдісны-ӧ ва лэччанінъяс. Но оз позь и вунӧдны поводдялӧн вывтіасьӧм йылысь. Тайӧс колӧ пыр кутны тӧд вылын. Мед водзӧ вылӧ эз артмыны виччысьтӧм гӧпъяс, мый шыла дорын чужисны. Виччысьтӧма кодлыкӧ. Надежда Бушенева, Ксения Лосева, «Юрган» телеканал. Тайӧ шойччан лунъясӧ муніс ставроссияса субботник. И ӧти лунӧн эз помась. Кывкутысь олысьяс пелькӧдчыны дасьӧсь май 18-ӧд лунӧдз. Кыдзи зілисны юркарын, висьталас Елена Кононова. Администрацияса уджалысьяс аскӧдныс вайисны зыр, куран, мешӧкъяс да кепысь. Быд управлениелы индісны му юкӧн. Ӧтиыс на пиысь Свобода улича. Быд во тайӧ инсӧ чинаяс лӧптысь весалӧны. Кого-то увидите, дайте замечание. Кодӧскӧ кӧ аддзанныд, ӧлӧдӧй, эн сӧмын фотояс мӧдӧдӧй, чинаяс кыскӧй кывкутӧмӧ. Ме, дерт, ки кресталӧмӧн пукавны ог кутӧй, но и окота, мед карса олысьяс тшӧтш мыйкӧ вӧчисны. Кодкӧ шыбитіс: пинялӧй, оз ков Европаӧ мунны, Европа лоӧ тані. Тайӧ йӧрын Европаыд оз на тыдав. Тані аддзисны кыӧм джодждыра, кодлыськӧ гач, сэсся стеклӧ, кабыла да пластик. Кодкӧ тыдалӧ, некыдз оз кӧсйы янсӧдчыны радейтана гажкӧд. Нашла, так сказать, отголоски прошлого. Аддзи 2020-ӧд вося йӧлӧга, тайӧс тшӧтш колӧ шыбитны. Кутам овны выль кадӧ, тулысӧн, ставыс. Но абу на ставыс лёк. Субботник вылын зільысьяс пасйисны, мый серпасыс вежсис бурлань, колӧкӧ, йӧзыс кывкутанаӧсь лоисны, либӧ коммунальщикъяс кутісны уджавны бурджыка. Листва, ветки, пластика гораздо меньше встречается, чем в прошлые годы. В том году, мне кажется, было больше, в этом году как-то полегче. Вы знаете, откровенно говоря, с каждым годом, в принципе, мусора, мне кажется, что становится чуть-чуть поменьше. Став лӧпсӧ чукӧртӧны ӧтилаӧ, сэсся нуасны свалка вылӧ, юклыны таво оз кутны. Кӧть карса олысьяс вӧзйӧны нин, кыдзи бурджыка тайӧс вӧчны, мэрияын кӧсйысисны дасьтысьны мӧд субботник кежлӧ. Сыктывкар, все на субботник! Елена Кононова, Александр Карепин, Анна Зубарева, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал. Страна пасьтала заводитчис «Лӧсьыд карса гӧгӧртас» программа серти гӧлӧсуйтӧм. Йӧз кутасны бӧрйыны инъяс, мый колӧ бурмӧдны локтан воӧ. Сетны гӧлӧс вермас Россияса быд олысь, кодлы эм нин 14 арӧс. Та могысь колӧ сӧмын пырӧдчыны онлайн гӧлӧсуйтӧмӧ. Комиын мунас сійӧ 48 объект серти сизим муниципалитетын. Тайӧ Сыктывкар, Усинск, Инта, Воркута, Печора, Сосногорск да Ухта. Таво медводдзаысь позяс сетны гӧлӧсъяс ӧтувъя платформаын онлайнын. Кодлӧн чужасны сьӧкыдлунъяс, отсаласны волонтёръяс. Гӧлӧсуйтӧм серти бӧръясны 23 ин, мый выльмӧдасны, дзоньталасны 2022-ӧд воын. Мукӧдсӧ позяс бара на вӧзйыны, но во мысти. Кыдзи Комиын пӧртӧны олӧмӧ национальнӧй проектъяс. Та йылысь сёрнитісны Рытыв-Войвыв кытшын президентӧс петкӧдлысь Александр Гуцанлӧн юрнуӧдӧм улын чукӧртчылӧм дырйи. Полпред пасйис: коронавируслӧн вывтіасьӧм вылӧ видзӧдтӧг республикалы удайтчис видзны экономика. Весиг артмис содтыны ӧткымын туйвизьын ӧдъяс. Шуам, 15 прӧчент вылӧ содіс видз-му овмӧс продукция. Уджтӧмалысьяскӧд серпасыс бурмӧ тшӧтш, талы ёна отсалісны федерация да регионса уджтасъяс. Полпред торйӧн сувтліс медицина юкӧн сӧвмӧдӧм вылын. Мы заверили Александра Владимировича, что до конца этого года сельские поселения обретут 19 новых ФАПов. Параллельно занимаемся кадровым вопросом, чтобы к моменту открытия пунктов оказывать медицинскую помощь жителям уже был готов и медицинский персонал. Меры поддержки для привлечения кадров расширяем. У дипломированных специалистов должны быть стимулы к работе на селе. Все задачи, которые поставлены нам полномочным представителем президента, будут выполнены. Сувтлісны торйӧн и бюджет чукӧртӧм вылын. Талун сійӧ дефицита. Республика ыстіс Россияса Минфинӧ заявка, медым отсалісны бырӧдны тырмытӧм сьӧмсӧ. Ӧти воськов эм нин. Президент аслас шыӧдчӧмӧн вӧзйис вуджӧдны коммерческӧй кредитъяс бюджетысь босьтӧм вылӧ сьӧм. Тадзи артмас юкӧнъясӧн бергӧдны федеральнӧй казнаӧ уджйӧзалӧм сьӧмсӧ. Победа парад да Кывлытӧм полк Комиын мунасны кыдзи и Россия пасьтала онлайнӧн. Тайӧ коронавирускӧд тышкасян оперативнӧй штаблӧн тшӧктӧм. Прививка вӧчӧма регионса 50 сюрс мортлы, но висьӧм вывтіасьӧна. Гаж котыртӧмсӧ дасьтывлісны кык ног, но нинӧм вылӧ видзӧдтӧг ветеранъясӧс лоӧ аттьӧалӧма. Быд во Победа лун кежлӧ дасьтысьӧ став страна, ӧд ветеранъясӧс пыдди пуктӧм, казьтылӧм — тайӧ миян ӧтувъя мог. Таво ковид бара торкӧ став мӧвпъяс. Олӧма йӧзӧс колӧ видзны, мед не висьмӧдны найӧс, мед не паськӧдны инфекциясӧ гӧгӧрбок. Сідзкӧ, чукӧртчыны ӧтилаын бара на оз позь. Мы сейчас находимся в нестабильном состоянии по ковиду как республика, поэтому буквально на прошлой неделе прошел оперативный штаб, и мы приняли решение в онлайн-формате проводить, то есть не будем проводить в этом году парад в очном формате. Колян во гажсӧ нуӧдісны онлайн форматын. Сёрӧнджык тайӧ гажсӧ нимтісны медводдза тырвыйӧ семейнӧй праздникӧн. Моя мама рассказывала, что дедушка Толя не любил говорить о войне. Было страшно, но мысль о родных и близких согревала его и придавала сил. У прадеда более 10 медалей. Я помню, я горжусь великим подвигом всего нашего народа. Интернет тырліс герой-фронтовикъяс йылысь висьтъясӧн. Найӧс чолӧмалісны кывбур, сьыланкывъясӧн. Тайӧ вермӧ муніс кокниа эшӧ, тайӧ гажун, кӧть юрси пужъя ме. Тайӧ радлун, шуда синва петӧ пыр. Вермӧм-луныс, вермӧм-луныс, вермӧм-луныс. Миян телеканал петкӧдліс концерт-марафон. «Кувлытӧм полк» муніс странаса телеканалъяслӧн веськыд эфирын. Мы знаем и твёрдо верим, что мы непобедимы, когда мы вместе. С праздником вас! С Днём Победы! Ура! Ветеранъясӧс чолӧмалісны веськыда налӧн ӧшиньяс улын. Мы просим вас и ваших близких петь вместе с нами. Итак, соседи, поддерживаем! Звучит легендарная «Катюша»! Уличьяс вылын йӧзыс пӧшти абу, но коді петіс, ставныс дзоридзьясӧн. Наши дедушки на войне все погибли, остались там, на полях сражений. Самое главное — помнить то, что у нас есть. Если мы не будем помнить историю, естественно, у нас не будет будущего. Тавося апрель кокньыджык колян вося дорысь. Пациентъяслы эм став колана оборудование, медикъяс бура тӧдӧны, кыдзи нуӧдны вирускӧд тыш. Республика пасьтала котыртӧма вакцинация, весиг гижсьытӧг нин позьӧ уколасьны. Увидел в СМИ, это проще, чем записываться, ждать очереди. Собираюсь ехать в отпуск, поэтому делаю прививку. Вакцинация колӧ нӧшта ӧддзӧдны, мед йӧзӧс ӧдйӧнджык дорйыны вирусысь. Войвылӧ весиг та могысь лэдзисны торъя поезд. Болели ли вы ковид? Нет. Нет. Так, за последние 14 дней отмечалось ли у вас повышение температуры? Поезд сувтлӧ сэні, кытчӧ воӧдчыныс туйӧд ӧні некыдз. Интервал между первой и второй дозой идёт от 14 дней до Вӧчам ЭпиВак вакцина, сійӧ вӧчсьӧ 21 лун мысти медводдза укол бӧрсяас. Мед тырвыйӧ артмис воӧдчыныс бара, мед уджыс эз джӧмды. Виччысян режим Комиын эз на дугӧдны, ӧнӧдз оз позь нуӧдны гажӧдчан мероприятиеяс, абу гӧгӧрвоана, лоасны выпускнӧйяс. Та наша традиция, когда мы проводим... Традиция серти выпускнӧй нуӧдны оз артмы, чукӧртчыныс ӧтилаын оз позь. Победа лун ми быть пасъям, но ӧлӧдан режимӧ кутчысьӧмӧн. Онлайн режимын нуӧдасны «Кувлытӧм полк», ӧні нин позьӧ сы вылӧ гижсьыны. И дерт, оз коль гажыс дзоридзьяс пуктӧмтӧг. Наталья Муравьёва, Ольга Коняева, «Юрган» телеканал. Тырис 35 во Чернобыльса станцияын авариялы. Сійӧ нуис уна сё мортлысь олӧм. Медводдза здукъясӧ нин тайӧ вылын уджалысьяс да спасательяс. А сёрӧнджык кувсисны некымын сюрс морт радиацияысь. Сыктывкарын казьтылісны найӧс, коді веськавліс Чернобыльӧ, коді весаліс карсӧ колясъясысь. Митинг вылӧ волісны авария бырӧдысьяс, рӧдвужыс, общественнӧй котыр петкӧдлысьяс. Талун республикаын олӧ 686 авария бырӧдысь, а нӧшта 149 морт, коді чужис нин Чернобыльӧ ветлӧм бӧрын. «Ме аскиа лунся воспитатель». Татшӧм ним улын Сыктывкарын пансис «Воспитатель года России» конкурслӧн регионса тшупӧд. Вит лун 16 муниципалитетысь 16 кагульнича петкӧдласны уджын кужӧмлунъяс. Конкурсӧ пырӧдчысьяскӧд аддзысьліс Павел Королёв. Игра для малыша — мостик, связывающий его с реальной жизнью. Она даёт толчок развитию ребёнка. В игре мы вместе изучаем этот мир. Ми тшӧкыда кывлам: челядь — тайӧ миян аскиа лун. Но Усинскысь кагульнича Екатерина Станкевич чайтӧ: челядь — тайӧ миян талунся тӧждыс. Ӧд дзолюкъяслы бур кывйыс да ышӧдӧмыс колӧ дзик быд лун. Збыль вылас кӧ лоны кагульничаӧн Екатериналы важся кӧсйӧм. Таӧдз семьяыскӧд сійӧ оліс Санкт-Петербургын. И сӧмын Усинскӧ овмӧдчӧм бӧрын артмис пӧртны олӧмӧ тайӧ дум-кӧсйӧмсӧ. Сложилось так, что... Артмис сідзи, мый олӧмын ме вежлі уна сикас профессия, но век кӧсйи лоны кагульничаӧн. И со некымын во сайын ми верӧскӧд вуджим овны Усинскӧ, и ме пыри уджавны детсадӧ. И таысь, дерт, меным зэв нимкодь, ӧд тайӧ абу прӧста удж, тайӧ менам олӧм. Кагульнича — тайӧ абу удж, тайӧ олӧмлӧн нырвизь. Тадзи жӧ чайтӧны и конкурсӧ мукӧд пырӧдчысьыс. 16 морт вылӧ педагогикаын ӧтувъя стажыс налӧн матӧ 260 во. Та вӧсна быдӧн кутас зільны шедӧдны сӧмын вермӧм. Та могысь ковмас венны конкурслысь нёль тшупӧд. Тайӧ мастер-класс, и уджъёртъяскӧд сёрнитӧм, и, дерт жӧ, челядькӧд урокъяс. Та дырйи ныв-зонмыс тӧдтӧмӧсь. Та вӧсна аньяслы лоас нӧшта на сьӧкыдджык. Самым важным мероприятием. Конкурслӧн медся тӧдчана тшупӧдыс — тайӧ дзолюкъяслы урок котыртӧм. Та кежлӧ ёна дасьтысьӧны. Ӧд та дырйи колӧ петкӧдлыны став кужӧм-сямсӧ. Сэк жӧ челядьыд быдсямаыс овлӧны. И урок дырйи унатор вермас мунны мӧд ног. Но та вылӧ видзӧдтӧг кагульничаяс век бура асьнысӧ петкӧдлӧны. Вермысьсӧ бӧръясны конкурссӧ сигӧртігӧн тайӧ пекничаӧ. Сійӧ нин кутас дорйыны республикалысь нимсӧ кагульничаяслӧн ордйысьӧмлӧн страна тшупӧдын, мый котыртасны Краснодарскӧй кытшын тавося арӧ. Павел Королёв, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Ухтаын муніс культура министерстволӧн заседание. Сёрнитісны регионлы 100 во тырӧм йылысь. Программаыс дасьтӧма водзвыв и пансис нин. Сідз, республикаса филармонияын муніс нин «Легенды Коми края» мультимедийнӧй шоу. Тайӧ Москва, Усинск да Ухтаса котыръяслӧн ӧтувъя удж. Ухтаса серпасалысь, аниматор Андрей Туисов неважӧн нимӧдіс нӧшта ӧти уджтас: «Республика Коми менам сьӧлӧмын» сьыланкыв вылӧ клип. Авторъяс серти, клипыс Коми му кузя ветлӧм. Ухтаса студия уджаліс сы вылын во. Огромное спасибо композитору. Ыджыд аттьӧ шыла тэчысь Леонид Каменевлы, кывъяс гижысь Юрий Васильевлы, миян кодзув Ольга Селивёрстовалы. Уна сьӧкыдлун вӧлі ветлӧм снегоходъяс вылын, вертолётӧн. Миян визажистлы ыджыд аттьӧ. Юркарын мунас и маэстро Валерий Гергиев котыртӧм улын концерт. Республикалы 100 во тырӧм подулын ми веськалім Москваса 20-ӧд пасхальнӧй фестивальӧ. Сёрнитчӧма та кузя куим во. Оркестрыс воас Сыктывкарӧ май 14-ӧд лунӧ, петкӧдчас опера да балет театрын. Весь год мы проводим под... Став воыс мунӧ республикалы 100 во тырӧм дӧрапас улын. Зэв уна лоӧмтор. Культура картаыс паськӧдсьыс паськыд. Юньын гӧгрӧс тшупӧд пасйӧмкӧд гажъяс мунасны Москва да Санкт-Петербургын. Туристическӧй инвестиционнӧй форум, спектакль, концертъяс, республикалымӧс нимӧдӧм. А Комиын гажъяс мунасны август 20-ӧд — 27-ӧд лунъясӧ. Август 22-ӧд лунӧ ыджыд шоу нуӧданіныс абу на дзик тӧдса. Бӧрйӧны республикаса стадион да Стефановскӧй изэрд костын. А Москваын сы кості вузавлӧны нин билетъяс миян регионысь котыръяс петкӧдчӧмъяс вылӧ. Май 23-ӧд — 31-ӧд лунъясӧ Белокаменнӧйын мунасны Комилӧн лунъяс, мый сиӧма республикалы 100 во тырӧмлы. Странаса юркарын петкӧдчасны «Асъя кыа» шылада драма театр «Серебро льна» спектакльӧн, опера да балет театр ворсас «Сказки Гофмана», «Видеть музыку, слышать танец», «Принцесса цирка» да «Ягморт». Драма театр пуктас «Гроза» да «Ромео и Джульетта». Воркутаса театр ворсас «Эрмитаж». Ягморт Яков Перепелицалӧн медводдза коми национальнӧй балет бергӧдчӧ сцена вылӧ. 60 воӧн постановкаыс унаысь вежсьывліс. Премьераыс муніс опера да балет сцена вылын Сыктывкарса «Тулыс» фестиваль подулын. Легендарнӧй балет — Комилӧн медся тӧдчана постановка. Медводдзаысь «Ягморт» пуктісны 61-ӧдын. Ӧні могыс вӧлі ловзьӧдны балетсӧ, но выль жанрын. Это, конечно же, было большое музыкальное событие. 61-ӧд воын тайӧ вӧлі зэв тӧдчана лоӧмтор. Тайӧ вӧлі медводдза национальнӧй балет, классика, мый вылӧ подуласисны сэсся сёрӧнджык мукӧд театръяс. Авторыс — нималана композитор Яков Перепелица. Сійӧ кӧсйӧ вӧлі пырны композиторъяслӧн союзӧ, но сылы ӧткажитісны. Вывті пӧ этша на сьыланкывйыс. Маэстро босьтчис гижны «Ягморт». Ему было немногим больше 30. Сылы вӧлі 30 арӧс, и вывті прӧстӧн вӧлі на, унатор эз гӧгӧрво, украинеч, а тӧдіс коми кыв. Национальнӧй руыс пырис балетлӧн быд элементӧ: и музыка, и хореография, и костюмъясӧ. Куим воӧн балетсӧ петкӧдлісны 100-ысь Москва, Ленинград и уна мукӧд карын. Своё, вот они, что-то у них какой-то отклик нашло в сердце. Йӧзыслы тайӧ вӧлі выльтор, ёна йиджис сьӧлӧмъясас, и ӧта-мӧдлы вуджӧдісны тайӧ радейтӧмсӧ. «Онегин» вылӧ сымында мортыс эз ветлы, а «Ягморт» вылӧ пыр залыс тыр вӧлі. Национальнӧй музейлӧн фондын ӧнӧдз на эм экспонат, мый йитчӧма балеткӧд: афиша, фотография, эскизъяс. В этом платье танцевала Ольга Васильевна Коханчук партию. Эм платтьӧ, кодын йӧктіс Коханчук Райдалысь партия. Художникнас вӧлі Василий Игнатов. Сійӧ уна пыртіс фольклорнӧй элементсӧ. Тайӧ балетыс республикалӧн 100 во кежлӧ козин. Медшӧр мӧвпнас лоис вӧр-валӧн мортлы водзсасьӧм, но мортыс тайӧ тышын вермӧ. Изменились акценты на персонажей. Персонажъяс ёна вежсисны: налӧн ворсӧмыс, налӧн руыс, хореография мӧдджык лоис, динамикаыс выль жӧ. Кыдзи паныдаласны балетсӧ видзӧдысьяс, петкӧдлас сӧмын кад. Но стӧча тӧдсам, мый Яков Перепелицалӧн шылад дыр на кутас юргыны опера да балет театрын. Елена Хозяинова, Наталья Юрина, «Юрган» телеканал. И тайӧ здук кежлӧ менам ставыс. Аттьӧ видзӧдӧмысь. Видзӧй асьнытӧ и быть новлӧй маскаяс.